Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, oha menyadi betemu baru kitai ba tusun ke 14 menyadi ensera Keling ngelawa menua Raja Naga Tasik tu menyadi kujung ke agi. Nyadi tadi aku upload tusun ke 13 dia kitai ngeleka ke ba senentang bala sida Keling ke belayar nya menyadi lalu tetemu ke tubuh indu siku ke anyut lepu-lepu ditengah puak-puak tasik menyadi apu nya iya nyadi. Hmm. Nya alai, ngambika kitai tunda betangguh, aku lalu nyambung ke ujung ke agi menyadi. Tudah Keling ke tekenyit, laban sagam ati Keling tu menyadi enda baka sagam ati orang bukai. Ha. Laban iya ke nemu aji, nemu meratika semua utai nya meh iya tekenyit. Nya meh nanya bini iya mega bejaku enggau bini iya Kumang Panggau Libau menyadi. Nyentuk ke nyebut ngagai Raja Langit. Enda ibuh ku ngulang jaku ba Raja Langit menyadi. Laban nya ulih didinga kita baru ba genteran ke 13 tadi. Enggai ku ngulang panjai-panjai enggau nyadi ke kuata nyadi ke jam. Pia mega menyadi tudah Raja Langit lalu tekenyit. Ninga Keling ke bejaku munyi nya. Nyebut rimau bekengkang anak iya. Nya. Nya baru Raja Langit ingat ke menyadi. Danji iya suba enggau anak iya rimau bekengkang. Nyadi maya nya menyadi. Rimau bekengkang ringat maya nya suba. Ringat amat rimau bekengkang. Ketegal rimau bekengkang menyadi, kenda ulih nitih ke Bujang Lang ngagai dunya mensia. Ha nya iya. Nya alai seduai la menyadi lalu ngajih ke rimau bekengkang nyumpah rimau bekengkang. Dikirum ke seduai agai tuchung Bukit Bendam. Tang utai nya enda dipadah ke ngagai Bujang Lang. Nyentuk ke Bujang Lang pindah pulai mulai ke diri empu menyadi mai benya ke langit mega endar tusi. Seduai semina madah ke menyadi iya nya tadi belelang. Bujang Lang penda nemu. Enda nemu rimau bekengkang nya ke ka amat menyadi iya. Laban gerunding iya menyadi dajih ke iya baka mua iya aja, ku jaku iya ngajih ke nya. Haa. Ke nya cherita menyadi. Enda ibuh ku ngelansa nya kelalu panjai endar ari pun bendar menyadi. Tekenyit tudah Raja Langit ninga jaku tudah Keling munyi nya. Ndai akan. Enti indu tu bekait enggau anak aku, sapa indu tu dah kan? Pia ku tudah Raja Langit menyadi. Bejaku enggau tudah Keling. Anak guai akan. Aku nganti bini aku nyaut dulu laban iya empai nyaut ku ngangau ke iya. Pia ku tudah Keling. Madah ngagai Raja Langit nya meh sida dia menyadi amat tepeluh tusur ke sida gasak ke utai ke kenya ngenung sida iya. Tudah keping padi nadai bemunyi okih nya segi tenan tu mayuh bejaku inya menyadi huh ti pantap pantap ti belaya belaya. Ain ga style kemping padi enda entu enggau orang mayuh macham penemu. Tudah junau nadai memunyi. Uncha enggau Unching mega bekenya ninga ke jaku apai iya enggau tudah Raja Langit. Kelebih agi menyadi tudah Junau enti depusin ke ari sepiak. Ari anak iya Emparan ke bebini jadi enggau Benya. Kena isan iya nya menyadi Raja Langit nya ukai orang bukai. Laban Raja Langit tu ngambu Benya mega nyadi ke anak. Nya. Nya utai ke bepusin. Sah kitai ka ngira utai baka nya. Tang menyadi enda salah nya. Haa nadai nya nyadi ke penanggul. Laban Raja Langit tu kaban sida Keling aja baka akan. Nya iya baka nya. Nya alai menyadi. Nyu lama tudah Keling nganti Kumang ke nyaut. Udah nya baru dedinga menyadi Kumang ada lalu nyaut dalam ati. Ngena tali ati semua sida ada masa pending memagang. Maya nya mega menyadi. Tentu emparan nemu semua utai ke dikerandauka. Nya nya utai ke ku aku menyadi. Laban maya tu sida emparan agi benung ba menua Pengayau Demong, benung betachah. Nya alai utai ke didinga munyi tu menyadi ke disebut Kumang Panggau Libau. Wai. Betul meh utai ke dipadah ke dinyuai utai ke dalam ati di nya. Nya meh sayu wai nerjun ke diri empu ari menua lepak rebai ke dipegai Raja Gunang Mapong. Nyadi iya ngerari ke diri empu ketegal ke udah dibai pengayau Demong mupuk ngagai menua lepak rebai ba kaki langit begitang. Iya ke ngerari ke diri empu laban ke enggai. Enggai ditaban ke pengayau Demong. Nya alai rari bekenya nerjun ke diri empu ari langit lalu terengkah di puak tasik. Nadai chara bukai wai. Nya aja chara iya laban iya maya nya endang nadai runding bukai. Enda tanti kerimau bekengkang datai ba menua lepak rebai. Nya mendu sayu enggai ke dina nemu. Nya meh adi. Ba ku aku ensera danji panggau libau tu. Kala kemping padi bejaku tu mengagai tudah emparan enda semua utai lurus nya lalu lurus. Lalu enda semua utai bingkuk nya lalu bingkuk. Ni enda nyangka kitai menyadi. Tudah sayu sepengudah keretaban ke pengayau demung niki ke langit kin iya lalu nerjun ke diri empu menyadi. Mati mati meh pia deh ku jaku. Ni ulih idup di langit din ba menua te utai ke bekenya. Nya alai nya baka nya menyadi. Haa nya alai ensera tu dipegembarka aku. Laban enggai nyadi enda dipegembar kitai utai tu menyadi utai tu bejalai sama-sama. Siri iya. Nya meh menyadi tudah keling. Amat nyu gitik-gitik tubuh tudah keling. Ninga pengawa pengayau demung ke bekenya. Enda nemu agi ku tubuh tubuh tudah emparan menyadi. Tang aku enggai nyebut emparan ba entang tu. Nya mai agi ku nyebut emparan ba sepiak nyin ba tusun ensera nyandau Batu Ilau ti ninga utai tu nyadi. Nyentuk ke tudah sayu bentaruh ke nyawa nerjun ke diri empu ari menua Gunang Mapung Raja Gunang Mapung. Tang nadai guna-guna pengayau demung nya. Haa. Ulah pengayau demung. Baka ulah antu patut ditulung bunsu babi. Meda apai gitik-gitik-gitik menyadi keling gerasi nading meh nya nya tudah uncha lalu nyemak ke terimpu ngagai apai iya. Apai. Nama utai ku indai tadi apai? Raja Gunang Mapung. Pia ku tudah uncha menyadi. Nya meh tudah uncha mega meh nya menyadi tubuh enda nemu agi ku. Tu kata ngerenjang bulu tubuh tudah uncha. Iya ngingat ke kenang lama menyadi bepuluh taun ke udah lalu sebedau ada nyandau. Sebedau bisi semua utai, sebedau bisi bini. Laban iya menyadi nemu kala ngelawa menua lepak rebai. Uncha nya meh suba menyadi ke ngambi leka tabau langit ba menua Raja Gunang Mapung. Munsuh uncha nya menyadi bebendar uncha suba ngelaban Raja Nabau tujuh pala ba menua Raja Gunang Mapung. Nabau berantu nya ukai raja bunsu Nabau ke enggau sida diatu ba tujuh pala tujuh igi. Nyu tingat ke nya tudah Uncha menyadi. Nya baru Uncha bejaku enggau indai iya Keling eh Kumang di Panggau Libau. Indai, nama agi utai digaga Raja Gunang Mapung indai? Nama agi utai digaga anak iya Pengayau Demong? Padah ka aku indai aku ka nemu. Engka sida agi berendam ngagai peturun aku. Laban dia meh aku bulih leka tabau langit suba ba menua lepak rebai Raja Gunang Mapung. Padah ka aku indai. Enti amat iya agi bedendam ngagai aku. Ambi aku nemu. Pia ku tudah Uncha menyadi. Uncha manuk banda bujang pegari tampak rita. Tada begetar jari mega menyadi. Puu enda nemu agi aku nemu keling. Nya meh bandung sida dia menyadi nyu. Baka. Ke ka tenglam tegasak ke seduai dua mapai manak nya ke ngetar ke tubuh diri empu. Bendam amat. Nya meh tudah Kumang Panggau Libau lalu nyebut ngagai tudah Uncha. Anak aku Uncha. Pengawa pengayau Demong mega naban ke menantu di Lamban kena ngagih enggi Nyandau Batu Ilau. Nasit melamban nya ulih diambi Nyandau tang diatu Nyandau benung bentaruh ke nyawa benung belaban enggau pengayau Demong ba menua Bunsu Babi laban pengayau Demong mega ditulung Bunsu Babi. Nya meh pengawa sida diatu alai aku enda nyaut kita laban aku merati ke bala sida iya ke benung belaban laban aku ka nyaga enti utai ke nama-nama. Nya meh jaku Kumang Panggau Libau menyadi ngagai anak iya Uncha manuk banda bujang pegari tampak rita. Opo menyadi ada berasap tubuh Uncha menyadi digasak ke utai ke bekenyang. Tak nitih ke tubuh Uncha kenu ku jerita menyadi empai dikangau ke tudah Uncha peda ada melayang ilang nerabang kumbai ari langit nyin menyadi beserta enggau sepur kilat. Ada kudi dari kenu ku jerita nitih ke penatai ilang nerabang kumbai. Ti dikangau ke pagi mega datai, dikangau ke lemai mega datai. No. Ringat amat tudah Uncha menyadi. Dia Uncha ada lalu bejaku ngagai apai ngagai bala menyadi iya dia. Apai. Enggau tu apai. Utai bukai nya aku nemu enda tau kena ka. Tang pengidup anak aku mega enda tau enda. Diatu anak aku bentaruh ke seput bentaruh ke nyawa ngiga pengidup iya empu. Aku enda tau enda mupuk ngelawa nyandau batu ilau diatu apai. Biar aku nerebai ke diri empu. Mayuh pekara bukai ke enda tau enda tang anak aku telesak aku nya utai ke kiga aku. Nya medarah aku enda tau dasuh aku kediri merinsa. Apai, kita mupuk dulu belayar ngagai menua aki Ribai. Nyadi aku mupuk apai. Ka penda naka tu aku ngeleka kita dulu ba tengah pejalai. Laban anak aku ke derunding aku nya kena tau enda. Taja aku enda enggau kita apai, enti sempat aku deka nitih. Peda aku enda nitih laban agi mayuh penanggul ka datur aku. Aku enda peduli ke nya, enda peduli ke semua utai tang aku peduli ke anak aku. Aku peduli ke getah darah aku. Nyandau siku aja dalam pengidup aku. Seput nyandau, seput aku. Aku enda peduli ke nya, enda peduli ke sapa-sapa. Nya meh menyadi tudah Junau mega baka nya menyadi. Ada begetar tubuh Junau mega baka nya menyadi tungkir nih mega baka nya baka ka ngemai iya nitih kaka uncha iya. Tudah Unching mega baka nya. Berumban menyadi kemping padi ada nagang Junau enggau Unching. Seduai enggau kami duai aya dih. Enggai ke pejalai kitai balang apa. Lak ke uncha mupuk kin. Endang segi udah patut endang segi udah atur mega iya ngingat ke anak iya empu. Ngingat ke adi tudah benang mas ngingat ke adi emparan. Ngingat ke semua utai. Kapa enda iya ngatur utai nya laban iya tuai ke kita. Pia ku Kemping Padi menyadi. Nadai betangguh tudah uncha manuk banda bujang pegari tampak rita menyadi ada lalu mansut ke kerubung aki gumba iya. Iya lalu madah agai aki gumba. Mupuk aku aki ngena kerubung ku nerebai ke diri empu ngagai menua ke endur sida nyandau diatu. Baik bala aku tu rumah rundang bisi din la ke sida meda uncha manuk banda datai napat ke anak iya empu. Engka pengayau Demong enggau Raja Gunang Mapung enda nemu Uncha agi idup. Tu Uncha deka datai bebalas. Suba enda aku ngerenchah menua sida ngemati ke sida iya. Tang sekali tu aku datai. Engka sida iya ngarap ke aku tu deka mulai ke terimpu baru agai menua sida iya nganjung leka tabau langit enda nadai ngawa. Ukai leka tabau dan langit ka danjung aku. Tang aku ka nganjung. Ilang nerabang kumbai aku deka nganjung nyandau. Deka nganjung semua anak aku ke bisi din ngayau menua lepa repai ngambi sida nemu ku ka ngajar sida iya. Nya meh menyadi ada mupuk uncha manuk banda nerebai kediri empu. Aaa terebai meh kenu ku jerita uncha ninggal ke bandung sida menyadi nengah nama nya tadi tisi langit. Nyu berengangung munyi menyadi. Tudah nama nya tadi kerubung aki gumba nya ke dikena tudah uncha nadai ulih tagang-tagang. Apai enda mansut ke jaku. Indai mega enda mansut ke jaku. Adi iya unching mega enda ulih mansut ke jaku nadai siku ulih nagang uncha manuk banda. Laban nya mega menyadi ke dendam lama Raja Gunang ngagai iya. Iya mega ngingat ke semua utai nya. Engka tu meh maya uncha menyadi mulai ke terimpu baru ngagai menua lepa rebai. Ukai main-main menua nya menyadi ti kita nemu ba ensera uncha unching. Menua nya meh bepagar ke dinding daun api menyadi. Angat menua nya. Selar daun api ke ngayung menua remang menua eh remang menua nya menyadi nadai ulih dikesema ka. Anang kelalat. Burung manti mati enti mansa menua nya ti kita ngingat ke menyadi ba menua lepa rebai nya. Nya menua Raja Gunang Mapung. Endur tudah uncha suba bulih leka tabau langit. Diatu anak Raja Gunang ke benama Pengayau Demong mungkal mega ngayah ke bala mensia. Nya tudah uncha tu. Ada begetar tubuh uncha menyadi sekumbang ke terebai ke diri empu mata enda nemu ku agi. Mupuk meh dih uncha ngambi ke bala anak orang Panggau din tekenyit ninga di Berengangung ngena kerubung gumba ding natai ke diri empu jampat agi uncha. Nangi kerimau bekengkang enggau nyandau pedis degasak ke Pengayau Demong laban Pengayau Demong mega berantu. Tang iya enda nemu Ilang nerabang kumbai enggau nyabur sebayan. Empai iya meda Ilang nya begulai berimbai. Ila iya meda. Nya alai menyadi. Ngarap ke bala kita mega anang enda nitih ke ensera nyandau nya ila menyadi kitai ninga uncha manuk banda bujang pegari tampak rita. Legend, legenda ba Danji Panggau Libau menyadi deka napat ke menua Pengayau Demong. Nya aku ke nyu gidan ati menyadi nyu enda nemu nama utai ka disebut aki. Segi baka iya nyadi kalih ke sepiak TV manah kalih ke sepiak TV manah kala kita baka nya nyadi uhh sepiak benung betimbak sepiak benung bekumpu nya tusah kitai berati ke nya. Baka nya ko tu nya tadi menyadi deleka ka ku sepiak sepiak manah deleka sepiak sepiak manah ka penda baka nya nya mesiri danji Panggau Libau. Endang besangkut paut semua cherita. Nya alai sepengudah uncha ke mupuk menyadi dia da keling ada lalu ngidup ke tudah sayu. Nya melebuh keling ngidup ke sayu menyadi dipeda mengkebut mega sayu ba kedap. Diperesa mega menyadi nya iya berati ke tubuh sayu lemi amat. Lalu maya nya mega menyadi tudah keling lalu nyua ke utai ke patut ngambi ke kedempa tudah sayu mega teritik ambun mega diberi iya menyadi au aaa ngambi ke enda ikak enda aus. Ada ditusu tudah sayu mega batu ambun nya menyadi ngambi ke semampai bisi teritik ai nadai nemu lela. Nya meh menyadi tai bukai lalu diberi. Nya meraja langit ada mansang semak menyadi merati ke menantu iya. Ko agih. Ukai ko agih menyadi endang patut. Nya meh endang ke sumpah rimau bekengkang alai iya ke dibuai ke ngagai menua mensia. Janji iya suba mega menyadi ngasuh rimau bekengkang ngibun tuchung Bukit Bendam. Nyentuk ke Bujang Lang mega debuai ngagai tuchung Bukit Bendam. Reti nya tadi menyadi Raja Langit tu iya nemu ukai sengaja iya muai anak ngukum tang ngambi ke orang tu betemu. Manah amat atur Raja Langit ba sentang tu ti kita beratika. Ha. Ukai ngasuh bala anak iya merinsa enda tang ngasuh bala anak iya belajar ke pengidup. Kala nya mega menyadi Raja Langit. Iya lalu muka utai ke debai iya menyadi. Tebuka iya nya lalu debap ke ngagai menantu iya sayu. Nya mesayu menyadi. Peda ada belubah desayu nya kenu ku jerita. Peda lama agi terangkat agi nitih ke utai ke debap Raja Langit. Lama agi tinggi agi tubuh sayu ke gali menyadi kena nemu utai nya. Lama agi tinggi agi. Nyentuk ke tubuh sayu mega menyadi ada lalu entachar baka penerebai burung achang niki ke langit mingkai din. Tentu meh sayu menyadi deka disambut Kumang Panggau Libau enggau Rani Singkap Miga laban dua iku nya deka nyambut penatai iya. Diatu Rimau bekengkang menyadi enda nemu semua utai ke bekereja ke baka nya. Nadai bala apai, bala aki ini aya sida iya bangat kang merinsa sida iya da menyadi utai nya ulih diputarka. Tang sida iya ka meda ni naka orang nya berunding ngidup kediri empu. Nya alai mupuk meh sayu menyadi dangkat ke kain ke debab keraja langit nya tadi ngelawa menua ke endur rani singkap miga ke langit tinggi. Nya alai, sida lalu belayar mega nuju menua Aki Ribai sepengudah ngatur ke utai nya. Nya alai menyadi mupuk dulu aku ba tusun ke sekali tu nganti kitai nampung pejalai sida Keling tu ila. Nemu nya emparan enggau kin kini ila kini sepengudah bala sida tu ke ditulung uncha ila. Nya alai mupuk dulu aku menyadi. Terima kasih.